paruhuman na kaya hupat-bahan natin pastor dan buhay hamong ganun kupasa kami ulo si Kalarapo dan nagay mga orihan sa nga pa natin pastor dan imang hata namin na elek parjulo sinubuti kami mauli ate nga di dia amang pikir nga dison pastor paroki nga dison sada to suster baru nga di dia donatorta ise manjalo asa sale pasaton baru adong bapak nunga ngada de tulang saranai ise tukang ta nunga ngasih kokan rupa di sada 2 tolu 4 5 sada 2 tolu 4 5 onong pitu ada dia bolo na pinasangapan mau lihat di hita tarlo mobil itu pak na parjolo sehari tolong pikir nami lasiro hatamang di holong ni rohamu nama tulungi hami ro tu paroki Santo Mikaelon secara khusus tu batu bolonon ima di nama bungoti joron itu hata hita diari sadarion diari nauli diari naleheton boy tarida holong na pinatupan ni amat talibata saluhut na di bagasan dami jala di bagasan lasiroha tarlumobi di bagasan hahi pasol ala ni mangga tangyang nami tu amat talibata selam ditabay di bata marihamu gogo asamar gogo hamu manang ako kami apalagi so kami akan tinggal di hutaon kadang gumudang dorohan namin mula ulaon to hauma alay mo na mahito tangyang mo boy doso guti hadulan labulah kami tabani nalaho palason rohata demi untuk pembangunan kegiatan kerohanian secara khusus di Huriata Katolik alan yamang pola parhitiya do nago patubahami sa uloson asal giat totok ingon tamu manang ako kami jala tangi hami manangihon dia kapangidongku asa boy hami gabi terlumobi kubasa kubay kami parhitian na pasato amang kades ketua dewan stasi asal margugo na siya jadi polo petong sonon tipis na sekolah tahun abang na sekolah pujian sehingga Tuhan tayo mana batu pahon dia kelas terlumobi atau pastor paroki namin pastor pastor abenakin atau mata di bata boy ta bongoti joron itu hataon di bagasan dami jala di bagasan lasiroha siang giat mamar hiteon lam taba sana taba tua nagawi patu pawon lasiroha di daging tarung mobi nang dia kapartobio jadi salung nama mobi tua apa udah bila lauk kami dia mulai merancang kegiatan do dia kapakawasyon do pastor totong semangat neme tong semangat di Tuhan pemuda jadi nang tu pastor nami pe pastor Elio pastor kami pinang harap rohan kami dinanaik tau beruon hui saat pajumpa itu iso mudah-mudahan siya tujuan tontong hita di pasu Tuhan sama-sama di pas suster nami atin na boru na burjo deme bereng siyan rayon siya junga-jungon manang siya jur mulo-mulo jangan dong dobe biarawan kita nak kode nang atin na boru asaan adong nagabe pengikut jala sifat datang yang nih hami agak orang tua memang martang yang lo haminya asa boy adong nagabi pastor siya luar nami bolo pe amang parhitian namang na saluhut nama hono nahupat dapong kami dinaw uli jala lehet sikop jala di pos joron itu tahun jala boy tapis tahun dari nauli dari naleton di tahun perborasa perboras marang dia kahapor siyaon jala lam taba matua taba sangat dihamu lam taba mahabis sumot bolo pe upatu pahamin non imason ulus tor orapon lam taba madihamu akka parbinotor torong manang ruas ni huria ni huria secara khusus di stasi Santa Bernadette lam torok dia ke ruas na olong mangihutut dewata jala mangulahon holong abang farmasi nami asa pemasa tadi ulus tor rabu tuh lima pikat nami do dia kapasor nami saluna asabay daw mah godang na hobar
Urutin.